Мәссаған, мына қаланың бәрін цунами басып кетті ғой, мен тезірек Франклинге барып көмек сұрап қайтайын. Ана жақта Веном қалып қалды, жалғыз өзі. Ей, Франклин! Мәссаған, Франклин үйінде ма? Өзі Франклин деймін, йо-мо-йо. Ана Веномға тез көмектесу керек, әйтпесе суға батып өліп қалуы мүмкін. Франклин! Не ол, кім? Франклин, тұршы, тез, Мәссаған. Сен кімсің? Веном қыз? Иә, мен ғой Веном қыз. Жүрші ана жақта, Веномға қауіптен тұр, бош-бош. Не болды? Түсінбедім, ұйықтап отырмын ғой, далада жаңбыр жауып жатыр. Не болып қалды? Иә, ол жаңбыр жауып-жауып, даланың бәрін цунами басып кетті. Қалан бәрі су басып жатыр. Жүр тезірек. Қас-қас көрінші. Веномыз қайдағы цунами, көрсет ал. Міне, жүрші, көрсетемін саған. Франклин, аңғара, далаң бәрі су болып жатыр. Скоро сенің үйіңді де басып кетеді, тез болсаш. Қайс, қайда тұр ол су? Мен көрмейтін. Қара. Ема, Мәссаған, қаланың бәрін шынымен де су басып кеткен ба? Мен ұйықтап қалған кезде не? Мәссаған керек болса базар жоқ. Ема, ені істейміз Веном қыз? Екеуміз ғана тырқалдық қой сонда? Иә, ана жақта Веном бар, тірі ол. Ана жерде үйдің төбесіне қытырып қалды ол. Жүрші тезірек. Давай, жүр, көмектесеміз. Қайда? Басқа достарымызды тырқалған шығар мүмкін. Судың астында қалу мүмкін емес қой бәрі. Давай кеттік, жүре бер. Енді бізге көлік алу керек сияқты ғой, деймін. Мәссаған, қаланың бәрін су басып кеткен ба? Көліктер судың астына кіріп. Давай, мына машина алмашы, бір машина. Бірінші біз қайық табу керек, қайық. Мына келатыр, давай. Қазір қайыққа барып қайық алу керек. Давай, Мәссаған. Берген Франклин. Иә, отырам. Давай, кеттік тезірек. Мәссаған, ана Веномға көмектесу керек тезірек. Көлік бірінші қайықпен бара аламыз ба? Әлде мүмкін машинамен баруға болады ғой. Мына машинадан жүзе аламын екен, жүзе алмаймын екен. Мәссаған, мына жақтан мен су алып жатыр ғой, базар жоқ. Су қатты жауып кеткен ғой, деймін шынымен де, қара. Иә, қара, не адамдар тұншығып жатыр. Біздің достарымыз да сол судың астына кетіп кеткен сияқты ғой, деймін. Қай жақпен су жоқ, сол жақпен барамыз ба? Айтпақшы, менің көршімде бір қайық бар еді, соның қайығын ұрлап кетпедік пе? Қайық бар ма? Айтам, жүре бер, мына жақтан жүресің, алдынан шығады. Так, қазір алып алайын мен. Сол қайықты бар ғой, біз қалай болса да алып кетіп, сол достарымызды құтқармасақ болмайды. Өйткені анау судың астында машинамен жүретін болсақ, машинамыз басып кетуі мүмкін ғой, батып кетуі мүмкін ғой, бар ғой. Одан кейін вообще біз судан жүзе алмай өліп қалуымыз мүмкін. Сол үшін біз қалай болса да сол қазір қайықты алуымыз керек болады. Мәссаған, мына жақта бәрі қашып жатыр, көрдің ба машинамен? Иә. Давай, асықпай да, Веном қыз, асықпай. Веном қайда кетіп жатыр? Суға кіріп жатыр ғой. Мәссаған, анау батып кетті қазір. Ема, судың астына кіріп кетті қазір жоқ. Қой, енді біз өзіміз сол қайықты іздеп қайтайық. Так, осы байлардың районы бар осы жерде. Көрейік, мына жерде бар ма екен? Қазір көрейік, асықпай. Так, давай. Түс, давай, мына жерден. Іздеп қайт, осы жерді көріп қойшы. Көрейін, татыр. Мына жерде байдың үйінде бар ма екен? Есігін жауып кеткен ба не? Иә, Мәссаған, замок кетті. Мен сол жерде тұрамын, сен барып көріп қайтар ма? Мына қазір іздеймін, иә. Так, давай, ізде бар ма екен? Мәссаған, мына жердің бәрін басып кетті ғой шынымен. Қайда Веном қыз? Мен де келдім сенің қасыңа. Қай жерде бар ма екен қайық, көрдің ба? Иә, жүрші, мына жақта сияқты. Ізде. Мәссаған, осы жерде болу керек. Давай, сен сол жақты ізде, мен мына жақты іздеймін, жарай ма? Так, қайда қайық, қайда кетуі мүмкін? Батып кетпей, байқап жүр. Так, давай, ізде, сен сол жақты көр, мен мына жақты көріп қойдым, жарай ма? Так, давай, көр. Қай жерде қайық бар? Мына жерде қайық бар ма екен? Жоқ па, ұрлап кеткен қайық. Қайықты шығып алуға бола ма екен? Давай, тез шығып ал. Қаз. Так, көр қайық бар ма екен? Ой, суға түсіп кеттім ғой мен. Міне қара, бергелі Франклин. Қайық бар ма екен? Қайсы қайық? Қайда? Осы ма қайық деген не? Бергелі Франклин. Отыр, давай, мен қазір отырам. Мен айтайын, давай. Давай, кеттік. Веном қыз, бұл қайта біздің достарымыз су басып кетті ме? Ема, неқтың мен су басып жатыр ғой. Давай, кеттік. Айдаласың ба қайықты сен, дұрыс па? Айдаймын ғой қазір. Мәссаған, әйтпесе мен ана жақта күйеуімді құтқару керек. Мына жерде адамдардың бәрі басып жатыр ғой, көрдің ба? Ема, база жоқ. Мықтай дейсің ғой, асықпай да, бізді суға батып кетпе ке, Веном қыз. Қорықпа, Франклин, жақсы айтайын. Давай, кеттік ал, көрейік. Енді іздеге, біздің достарымыз қайда кетті? Судың астында қалып қалған ба екен, өліп қалды ма екен, әлде тірі ме екен? Так, мына жерде көрейік. Оларды іздеу керек. Мына жерде жоқ па? Қарашы, мына жақта қарашы, мен жақта қарайын. Көріп тұрсың ба? Мына жерде ешкім жоқ, алда қарай жүре берейік қазір. Мына жақта біреу бар сияқты, қайда? Қайсы? Мына жаққа бұрыл. Көріп тұрсың ба не? Міне. Мына жаққа қайдасың ше? Қайда? Артқа. Біреуді көріп тұр, мынау Веном сияқты ғой, деймін, қап қара болып тұр, көрдің ба? Веном басқа жерде тұрған не? Қазір тұра тұр, көрейік, ана біздің досымыз ба екен, әлде танымайтын ба екен? Ана Бэтмен ғой анау. Бэтменнен сұрап көрейік, білем екен. Бэтмен! Жігіттер, көмектесіңдер маған, Франклин, сенсің ба? Иә, көмектесеміз әрине, бірақ та Веном қайда, көрмедің ба Веномды? Көрдім, мына жақта. Айтамын қазір, мені отырғызыңдар жігіттер. Жер отырып ал бізге. Давай, секір. Рахмет жігіттер, алмағандарың үшін. Давай, кеттік, айда. Давай, айдаймыз, бірақ та қайда ол Веном, көрдің ба? Бізге қыз Веномның күйеуін тауып беруіміз керек болады, көрмедің ба Веномды? Мен соны іздеп жүрмін бағанадан бері, қайақта ол? Көрдім, мына үйдің үстінде ол, ана жақта. Дұрыс, айдаймын. Алыстама, мынау ма? Иә, осы жақта болған ол бағана. Веном! Қайдасың? Көрдік ал, Веном бар ма екен? Жақсылап қара, Веном қыз, көріп тұрсың ба мына жерде? Осы үйде болған Веном қыз, көр мына жерде, айдап. Давай, кеттік ал, Веном қыз, айда. Мына жерде біреу көріп тұр, мынау кім? Веном емес қой? Еліш жүргізуші Веномның досы ғой, родной. Келе, еліш жүргізуші, отыр тезірек. Көмектесіңдер, жігіттер. Отыр тезірек, бол, қазір саған көмектесеміз. Мәссаған, көмектестік әйтеуір деген. Давай, еліш жүргізуші, кеттік ал. Енді сен Веном қайда екен білесіңдер ме, жігіттер? Веномды біз қалай болса табуымыз керек болады. Білем, айдай бер осы жаққа. Так, давай, Веном қыз, айда тезірек. Дұрыс,
келатырым ба өзі? Е, дұрыс келатқан жақтысын. Осы жақта болу керек негізінде бар ғой Веном. Қазір Веномды қалай болса да тауып аламыз ғой, ішіме. Иә, тауып керек ғой. Е, іздеп тауып аламыз. Ойнамаңдар жігіттер, қазір көреміз. Ол нақты мүмкін осы жерде жүрген жер ғой, қайда болуы мүмкін? Базар жоқ. Так, мына жерлерді бір жақсылап көріп жіберсек, қазір тауып алатын шығармыз. Содан кейін ол Веномды үйіне апарып көк сияқты. Веном суға батып қалған жүр кәдімгі, е? Мына үйдің ішінде жоқ болған. Қайда шығып кеткен, ә? Мәссаған. Қалай табамыз оны? Е, жігіттер сендер білесіңдер ма? Е, білем, білем. Осы үйдің үстінде тұрған ол бағана көрген мен. Содан кейін мен неге жүзіп кеттім ғой. Вертолет жүзіп көрдің ба? Вертолет іздеп жүрген нақты. Я, я, кукуру. Е, вертолет іздеп жүр. Давай вертолеттің артынан барып көрейік. Мүмкін вертолет білетін шығар. Қазір театрына полицейский вертолет сияқты ғой. Деме, артынан барып көрейік. Мүмкін сол білетін шығар. Веном қайда екен? Е, вертолет тоқта. Мәссаған. Давай, давай, Веном қос айдаса тезірек. Айда, айда, бол. Газды бас. Мен газ бастым. Давай, давай, давай. Қалай жақсы шығып келатырмын ба? Молодец, молодец. Давай, давай, кеттік. Давай, давай, давай. Осы жақты көрейік ол нақтарда. Е, давай, айда, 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 тезірек. Давай, мына жер, мына үйді көрейік. Мына үйде бар ма екен, жоқ па екен? Қалай болса да Веном тауып алмас керек болды. Мәссаған. Мына жердің бәрі базар жоқ, су басып кеткен ғой. Емі, мәссаған. Е, мына адамдардың бәрі қайда кеткен? Е, мына үйдің үстінде біреу бар сияқты бар ғой. Көрейік, асықпай. Тағы да достарымыз бар ма? Е, анау кіме тұрған Веном емес қой, анау басқа біреу тұр ғой, е? Е, анау халыққа ұқсайды ғой, қара фұрын. Е, анау халық қой, мәссаған, анау зұлым халыққа ұқсап тұр ғой, деймін. Е, давай халық отыр тезірек. Е, жігіттер көмектесіңдер маған. Е, отыр, отыр тезірек, қазір су басып келеді, мына қара, су көтеріліп жатыр, мәссаған, бол тезірек. Е, жүр, жүр, халық бол. Қазір, қазір, секірем, жақында, кішкене, жақында. Так, жақында дейсің ба, қазір тұр, жақында қал. Давай отыр тезірек. Е, жігіттер қайда бара жатсыңдар, сен осыны түсінбедім. Ой, біз Веномды іздеп жүрміз ғой. Е, Веномды іздеп жүрміз ғой, сол Веном тауып жүрміз. Сен көрген жоқсың ба, халық? Е, Веномды көрген, мына жақта жүріп жүрген ол. Қайда ол? Осы жақта, осы жақта. Е, жолды айтып жіберсеңдерші, мен саған таба алмай отырмын. Веном шынымен де білмеймін қайда кетіп қалған бар ғой. Мүмкін ол мына таудың үстіне кетіп қалған ба, әлде басқа жерде ме екен, мен саған бүткіл үйдің бәрін көріп шықтық қой, деймін. Так, давай ана жаққа барып көрейік, мына темірдің үстінде не бар екен. Қыз Веном, давай айда тезірек, кеттік, кеттік, көреміз. Міне-міне келеатырмын. Так, давай, давай, мына жерді көрейік, мына темірдің үстінде не бар екен. Веном таппасаң болмайды, базар жоқ. Так, давай, болды, осы жерде енді қазір көрейік бар ғой, мына жерде Веном бар ма екен, жоқ па екен? Е, мына жерде Веномды көрмей тұрмын бар ғой, Веном қайда болуы мүмкін? Так, мына жақты айналып көрейік, асықпай. Давай, давай, қыз бер, давай, давай. Көрейін, тадыр, тадыр. Е, давай, давай, кеттік. Веном қайдасың, Веном? Мына жерде бір Веном тұрған сияқты бар ғой, мына жерді көрдің ба? Е, мына Веном ғой деймін. Мәссе, айғайлашы Веном деп. Е, Веном, сен Веномсың ба сен? Е, мына Веном ғой шынымен де. Давай, давай, Веном, сен әйтеуір тауып алдық қой. Е, давай, давай, отыр, отыр. Е, мая, көмектесіңдер, көмектесіңдер жігіттер. Е, келе, отыр, отыр, қайқа келдік. Қазір қазір отырамын. Так, жігіттер, рахмет сендерге мені алып кеткендерің үшін. Давай, давай, кеттік енші, сен үйге апарайық, жігіттер бәрін тасытып қой жүр дегенде. Енді ешкім қалмады ма судың астында? Е, ешкім қалмаған сияқты болды, айдай бер смело. Так, кеттік енші, так, давай, те жігіттер бәрін отырып отырып. Е, бәрі дұрыс. Е, бәрі дұрыс, нормал, нормал. Айда, айда, давай кеттік. Қазір судың астына алып қаламыз бәріміз. Так, енді бір құрғақ жерге шығу керек. Е, қайда барасың, сен түсінбедің. Қазір давай, давай, сендерді үйге апарайық, үйге бар ғой. Айтпесе, қазір судың астына алып қаламыз. Су деген көтеріліп жатыр ғой, цунами базар жоқ, жаңбыр тынбай жатыр, сонда мен бір түннің ішінде қалай осылай жаңбыр қатты жауып кеткен түсінбедім бар ғой. Шынымен де енді базар жоқ, жаңбыр деген көп жауған сияқты ғой, деймін. Давай осы жерге тоқтай салайық, болды мәссаған. Так, болды, болды жігіттер. Ема, мына жерге су келмейтін сияқты, таудың үстіне қондық қой әйтеуір дегенде. Қарай жаяу жүреміз енді. Е, давай та жігіттер түсіндер тезірек, түсінді, түсіндер бәрілерің. Енді не істейміз? Қыз Веном қайда барамыз? Е, қайда барамыз? Шынымен де мәссаған, судың астына алып қалдық қой бәріміз. Е, жүр, сенің үйіңе барайық, Франклин. Давай, давай кеттік. Мына жерге алдымен бір үйге барып шығайық бар ғой, демалып алайық, мәссаған, судың астына алып қаламын шынымен. Давай та жігіттер, болыңдар тезірек, жүріңдер. Жаңбыр да тынбады ғой өзі. Е, жаңбыр деген вообще тынбайтын сияқты бар ғой. Мына су газ көтеріліп, мына жердің бәрін басып кететін сияқты, сол үшін тезірек қашып кетейік. Ух, әйтеуір дегенде үйге келдік қой. Давай да жігіттер, кіре беріңдер үйге. Жүріңдер, демалып алайықшы, мәссаған. Так, қыз Веном, давай үйге кіре берсін. Не бар екен үйдің ішінде? Бірдеңе бар ма екен? Так, чоп бар ма үйде өзі? Чоп, ой, үйінде ұйықтап жатыр, ол үйінде кіріп кеткен ғой, қорқып, жаңбырдан қорқады. Так, жігіттер, болды, үйге кіріп жылынып алыңдар. Мәссаған, су болып кетті ғой кәдімгі, үсті басымыз бәрі, иә. Мәссаған, базар жоқ, бәрі су суып жатыр, иә. Енді мына жерде тамақ ішіп алсақ болады, вообщем осында отырып телевизор көрсек болады. Жігіттер, болды, жайғаса беріңіз. Жаңбыр тынған күтейік енді. Иә, иә, қазір жаңбыр тынатын. Так, сендерге тамақ ұстап берейін ба? Давай, Франклин, бізге жасап жүр. Иә, қазір тамақ ұстап қоямын. Сендер телевизор көрде беріңдер, жігіттер. Жаңбыр тынған күтейік, содан үйлеріңе қайтыңдар, жарай ма? Иә, иә, Франклин. Е, қайтамыз, қайтамыз, рахмет, Франклин. Е, болды, давай тамақ жасаймын. Қазір сендер осыны телевизор көрде беріңдер. Давай, Веном қос телевизор қосшы. Қазір бергендер, жігіттер, мында отырайық ба? Қазір, қазір, так, телевизор қос, телевизор көрейік. Так. Қазір тамақ ішіп алайық, содан кейін, иә. Иә, келіңдер, бергендер. Ал енді мәссаған, мен далаға бір шығып келейін, мына жақта тағы бір көріп қайтайын. Мына жаңбыр тынатын түрі бар ма өзі, жоқ па әлде? Так.
қазір көріп жүрейін, мә, саған мына жердің бәрін кәдімгідей су алып кетіпті ғой, енді мына жерден қалай тұсада шығып кетуіміз керек енді мына достарымызбен бәріміз. Жаңбыр тынатын шығар, Веномғыз уайымдама, қазір жаңбыр тыған кезде бәріміз қайтамыз бар ғой, үйге барамыз сол кезде. Иә, иә, жігіттер уайымдамаңдар, басылады ғой қазір. Бошы халық, сен дайынсың ба? Өрмекші адам, не болды, таң атпастан тұрып дайындал, дайындал деп қайда барамыз біз? Сен өзің айттың ғой, пляжға барамыз деп. Пляжға ертең барамыз дедік қой, бүгін барын кеп тұр ма, не сонда не? Иә, иә, халық тез дайындалшы, бұл кеттік қазір мә саған. Ма, пляжға бар, демалып қайтамыз ба, жарайды, жарайды, давай кеттік, көлікке барып оталдыра бер. Артынан жүр, қазір көлікке барып отырайын. Давай көлікті айда жақсылап, жарай ма? Иә, иә, халық кел, қасыма отырып ал. Давай, давай, пляжға барып не істейміз, демаламыз осында не? Иә, қараса күн ыстық болып отыр ғой, демалып қайтайық. Иә, пляжға бармағалы көп болып еді, негізінде бар ғой. Иә, иә, пляжды көріп қайтайық, не болып жатыр екен? Давай, давай, айда көлікті айда, дұрыстап мен. Адамдардың бәрі қайда қашып отыр. Адамдардың бәрі асығып отыр ғой, бұл жаққа көрдің бе, пляжға барып жатқан жоқты бәрі, иә? Демалуға барады ғой, деймін. Дұрыс айтты, өрмекші адам шынымен де бүгін демалатын күн екен, нағыз бар ғой, ыстық екен дала. Ема су қалай болып тұрған екен, жылы ма екен су, әлде тастай ма екен? Болды, күн жылынды ғой, суда ыстық болады, кеттік енді. Давай, давай, пляж, оңға барлы, оңға. Ема, мынау не болған? Қаланың бәрін цунами басып кеткен ба не? Мәссаған қара. Қара көліктер суға батып. Ема, базар жоқ, пляжға бара алмай қалдық қой. Тұр, тұр, тұр. Ема, қаш, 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 қаш. Артқа, артқа, артқа жүрші, өрмекші адам. Көлік жүрмей қалады, тұр, тұр, тұр. Давай, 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 айда, айда. Ема, түсу керек пе, не істейміз? Ема, қаланың бәрін суға басып кеткен ғой, шынымен де, қара. Көрдің бе? Мәссаған мынау Лос Сантос қаласына не болған е? Өрмекші адам, адамдарды құтқарамыз ба, не істейміз? Так, біздің достарымыз қайда, халық? Білмеймін мен қайда кеткен, давай нан үстіне мүмкін көлік үстіне. Автобуста адам жоқ па екен? Так, ешкім жоқ сияқты, ешкім жоқ, иә. Ешкім жоқ екен. Не істейміз? Мәссаған жан жақты көрейік, тағы қай жерде басып кеткен екен е? Өрмекші адам, не істейміз сонымен? Так, мына жақты не істейміз, көреміз ба, әлде қалай қайтамыз ба үйге? Көріп шығайық мына жердің бәрін, қара мына жақтарда не бар екен тағы. Давай, давай, көрейік, мүмкін адамдарға көмектесетін шығармыз. Ана үйді қара, су басып кетті кәдімгідей. Мына жерде көлікпен жүре алмаймыз ғой, бірдеңе табу керек қасымызға. Табамыз е, қайық бар ма екен? Қазір жан жағын көрейік, мүмкін біреулер қайығын тастап кеткен шығар халық. Мәссаған мына жердегі шынымен де суы жатыр, көрдің бе, өрмекші адам, абайла, абайла. Халық, о, міне қара қайық бар екен. Қайық бар ма екен, қазір барам, барам, күте тұр. Айдай, айдай, білесің бе сен? Қандай қайық, қазір міне, міне, келе жатырмын, келе жатырмын. Бол, бол. Давай, өрмекші адам, айда, айда, кеттік, ал көрейік, мынау мәссаған күшті қайық тауып алдың ғой, базар жоқ. Отыр, о, міне, су келді астыға, давай, давай, давай. Цунами деген жаман екен, ана қаланың бәрін басып кетті, базар жоқ. Адамдарды құтқару керек енді. Қандай адамдарды құтқарамыз, адамдар жоқ мына жерде, адамдар бар ма? Біздің достарымыз табу керек сияқты халық. Достарымыз бар ма? Оларға звондап көресің ба әлде? Ма, мына жердің бәрін су алып кетті ғой, шынымен де, қара. Давай, давай, айда, айда, газ бас, дұрыс, дұрыс, давай, давай, кеттік. Кеттік, кеттік, мә, саған та. Қай жерге қарай барамын? Көрейік. Көмектесіңдер, көмектесіңдер. Кім? Кім дауыс анау? Біреудің дауысы шығып жатыр халық. Анау кім? Қайсы, қайсы? Әне, әне, тұр ғой, мынау кім? Анау темір адам ғой. Темір адам, көмектесеміз бе, не істейміз? Жүр, жақындай халық. Қаз, қаз, давай, жақындай, жақындай, ақырындап, мәссаған. Айда, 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 дұрыс, айда. Темір адам, күте тұр, күте тұр. Дос, жігіттер, көмектесіңдер, маған, көмектесіңдер. Қаз, көмектесемін, тәтті. Давай, отыр, отыр. Жігіттер, көмектесіңдер. Ой, отсыншы, давай, темір адам, отыр бол. Қаз, қаз, отырмайын, мәссаған, сендер келгенде дұрыс болды, су алып кетті, мынау жерін бәрін, базар жоқ. Мә, рахмет, жігіттер, отырып алдым, базар жоқ. Кеттік енді, тезірек айдаңдар, жігіттер, көрейік ал. Давай, давай, кеттік ал, көрейік ал, темір адам, бұндан не істемісің өзің? Ой, мына жерге мен демалып ғой келген ғой, демалуға су алып кеткен ғой, ана жерде ұйықтап жатқан мен. Так, енді не істейміз, темір адам, мына жерде біреу бар ма басқа? Бұл жерде білмеймін, мен достарым бар шығар, тағы да көрейік іздеп кек алушылар бар ма екен? Так, көрейік ал, асықпай жігіттер, жақсылап қарап жүріңдер, мына жерде біздің достарымыз болуы мүмкін. Ема, қаланың бәрін су басып кетті, одан қараңдар жігіттер. Ема, мына жерде, мына жердің бәрін бүшін шығарды. Гараж бар еді мына жерде, білесіңдер ма жігіттер, гаражың бәрін су басып кеткен ғой, базар жоқ. Ешнәрсе көрінбей тұр даже. Давай, аэропорт жаққа қарап келейік, аэропорт жақта самолетта тұр ма екен? Давай, кеттік жігіттер, баса кел, давай, өрмекші адам, айда тезірек. Айда, айда, айда. Газды басып жатырмын, давай. Газды бас, газды бас, тезірек. Бол, бол, өрмекші адам, давай, давай. Сан аэропорт жақ. Ема, ағаштардың бәрі су басып кеткен, аңғара жігіттер. Иә, иә, ең ұзын ағаштар еді ғой, мынау арбасы. Ема, так, жүріңдер, асып басып қайда, қазір құлап кетіп жүрмек суға. Так, кеттік, мәссаған, енді достарымыз бар ма мында? Көмектесіңдер, жігіттер. Кім ол? Мына флеш па, мынау не? Мен флеш халық, халық көмектесе, халық. Давай отырғыз, давай флеш болып отыр тезірек. Қаз, қаз, отырамын жігіттер. Ема, рахмет сіздерге, жігітті құтқарғандарың үшін. Дұрыстап отырып ал, енді флеш құлап қалмайды. Давай, давай, кеттік, өрмекші адам, айда, айда. Енді не істейміз? Аэропорт жаққа дедің ғой жаңа. Темір адам мен флешті тауып алдық, көмектестік, олар суға батып кетіп жүр, мына су көбейіп жатыр. Ема, базар жоқ. Иә, сен мына судың бәрі қайықтан келіп жатыр, халық. Су деген кеше жаңбыр жауған ғой, аспаннан сол кезде жаңбыр тоқтамай жауған. Қатты жауған сияқты ғой, мына жерде бәрі қаланың бәрін солып
көткен базар жоқ. Давай, көрек, мына жерде полицейский бір не бар еді, үй бар еді, сол жақтан не ватқан көрегі. Так, аралап көре берейік осы қайықпен ары бері. Тағы адамдарға көмектесу керек болса, алып кетеміз өзімізбен бірге. Е, мына жерде басқа бірдеңе бар ма екен, адамдар бар ма екен, көмектесуге ешкім жоқ сияқты ғой. Ешкім жоқ екен мына жерде, ары қарай көткен базар жоқ. Так, давай, давай, газдас, газдас. Аэропорт жақта шынымен де не болып жатқан екен, аэропорт жаққа қарап көру керек негізінде. Иә, кеттік ал енді, байқап отырмындар, ұйықтап кеттіңдер жігіттер. Мына жерде бір нелер болған, бандиттардың үйі болған жоқ қой деймін ол, бәрі батып кеткен ғой. Батып кетті, шынымен қара жоқ. Давай, давай, кеттік ал. Мына жерде басқа кім дауалға болады екен, біреу табу қолам екен. Давай, давай, өлмекші де, майда, айда, мына жаққа айда, сол жаққа. Ал, келатырым, келатырым, мына жерде кім бар? Е, мында да біреу тұр ғой. Е, мынау тор ма не? Е, тор ғой. Тор, иә, иә, тор екен. Е, отыр, тор десіп тұрсың. Е, жігіттер, сендер кімсіңдер? Халық сенсің ба? Е, отыр, отыр, давай бол, тор, отыр, алып кетеміз сені, көмектесеміз. Давай бол, өрмекшіде машинаға отыр. Е, рахмет, жігіттер, давайте газды басыңдар енді тезірек. Е, кеттік, өрмекшіде газды. Торты да отырғызып алдық, кеттік енді ары қарай. Так, давай, давай, нақты басқа кімдер бар екен көрейік. Так, біз уже 4 адам көмектестік, базар жоқ, 4 адам енді 4. Достарым судың ортасына алып қапты ғой, халық. Су суыққан ғой, мәссаған ебай қандар. Базар. Е, темір адам. Темір адам қайда кетті? Мәссаған. Темір адам құлап қалды ма? Темір адам қайда кетті? Ема, темір адам қайдасың бері келе? Е, отырдым, отырдым, жігіттер, жүре беріңдер. Е, отырдың ба, темір адам? Иә, дұрыстап ұстанып алсаңшы, құлап қалмай. Құлап кеттің ғой сен, абайлап айдамайсың. Өрмекші адам. Давай, дұрыстап. Нормально айдап келеді ғой, судың астында көміп қалды ғой жаңа. Давай, көрейік, ана аэропорт жаққа алып қойшы, аэропорт жақта не бар екен. Шынымен де аэропорт жақта бүгін енді білмеймін, көп адамдар батып кеткен шығар суға, иә. Е, қайда ақта, ол жақта самолетпен ұшып кеткен шығар бәрі. Адамдардың бәрі самолетпен ұшып қашып жатқан екен ғой шынымен. Иә, жан жаққа кетіп қалған. Давай, давай, ана өн самолет кетіп барады ғой. Е, аңғарай, аспанда самолет тұрып жүрген жақтан қара. Так, кеттік ал, тезірек барып қайтайық. Аэропорт жақта не бар екен? Мына жердің бәрін соғып кеткен аңғара. Иә, анау пляждың жанына алып болды ғой, иә, халық. Так, мына жақта ана екі адам кетіп барады көрдің ба? Е, олар өздері кетіп барады ма? Е, олар өздері самолетпен ұшып барады, адамдар қашып басқа қалаға ұшып барады ғой жақта. Иә, біздің қаламыз су басып кетті ғой. Мейзбанкты қарап, ең биік банк емес па? Е, соғып кеткен ғой, базар жоқ. Так, кеттік ал енді. Так, мына көпірді қарай, көпір не болып кеткен, мына көпірге, иә, су басып кеткен ғой, аңғара. Мына су қандай терең болып кеткен, иә? Базар жоқ, мына көпір деген дәу көпір еді, ема су басып кеткен ғой шынымен де. Иә, иә, мына жоғары жағына. Цунами деген қауіп деген жігіттер. Е, так, кімді құтқарамыз? Тағы да біреу бар ма? Жоқ па екен, ә? Болды, қайта берейік енші үйімізге. Әлде біреу бар ма екен? Е, көріп қайтайық біраз. Мына көпірдің үстін бір көру керек болып тұр шынымен де, аңғара, ема базар жоқ. Мына көпірдің үстін көп машиналар өтетін еді, қазір су басып кеткен ғой, иә? Иә, бірде бір машина жоқ қой мына жерде. Ешкім жоқ қой мына жерде. Е, мына көпір шынымен де су басып кетті. Енді мынау кім? Біреу жүгіріп келді ғой. Көмектесіңдер, жігіттер. Е, сен кім? Е, Капитан Америка ғой мынау. Капитан Америка. Капитан Америка. Келе, отыр. Қапты ғой мына жерде. Ема, е, давай, отыр. Е, қалай отырам? Мен жақта айналып келдім, жігіттер. Е, бер кел, бер кел. Айнақта айналып бар еді, давай, өлмекші адам, айналып бар. Давай, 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 Капитан Америка алып бар, Капитан Америка. Мына жерде қалмағанымыз дұрыс болды ғой, халық. Е, мына көпірдің астына алып қойған ғой, сонда Капитан Америка бар ғой. Иә, су басып кетті. Так, давай, давай, бұрыл, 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 о, красавчик, красавчик. Так, қайда Капитан Америка? Міне тұр екен ғой. Е, отыр, Капитан Америка, қайда кеттің сен? Так, Капитан Американы қайда екенін көрмей тұрмын ғой. Қайда кетті ол? Судың ішіне кіріп кетті ма? Білмеймін, қайда кетті ол. Мәссаған жанына жетті. А, мен екен ғой. Ох, ох, жігіттер күтіңдер мені. Ух, мәссаған су басып кетті. Кел, кел, отыр. Кел, кел. Ух, мәссаған рахмет, жігіттер сендерге көп. Е, оғаш жоқ, давай кеттік, айдап кетейік мына жерден, ә? Тұр, тұр, мына жерден бұрылып алайық. Ема, мына жерден шынымен де қауіп деген базар жоқ, мынау бар ғой. Енді су жоқ жерде қайығымыз бұзылып қалмас па? Тұр, тұр, мына жерден жігіттер итеріңдер, итеріңдер. Е, е, давай, давай, газды бас, газды бас, өрмекші адам. Тұр, тұр, не тұрған ғой, жетіп алайық. Опа, опа, о, ана айтшы, ух, суға айтып өрден шығып кетті. Ема, біз қанша достарымызды құтқарды екен, аңғара, темір адам, Капитан Америка, Тор, Флэш, ема, төрт адамды құтқардық қой біз бүгін, е? Мәссаған, олар суға түсіп батып қалушы еді бүгін, бар ғой, біз құтқармағанда. Иә, біз көмектеспегенде ешкім де мына жерде қалып қалатын еді, бәрі. Мына жерде суға батып кетуші еді. Так, ана жақта не бар, мына жақта басқа бірден көрдісің ба? Давай, екінші көпірге алып бар, екінші көпірде не бар екен шынымен де. Иә, иә, мәссаған, жақта басқа адамдар бар шығар мүмкін. Иә, мынау қараса, үйдің бәрі қараңғы, кіріп кеткен ғой кәдімгідей, тоқтың бәрі кіріп кеткен. Мәссаған, иә, мына Лос-Анджелес қаласында әбден. Мына жақта біреу жүр, аңғара. Кәдімгідей теуіп жүр ғой, пляжда жүрген. Иә, олар су басып кеткен соң, осылар енді көлік орнында қайықпен жүзіп жүрген сияқты бар ғой. Так, мына екінші көпір ғой, деймін. Екінші көпірді қараңдар, жігіттер. Мында ешкім жоқ сияқты. Ешкім жоқ па? Жарайды, кеттік. Так, ар жақта не бар екен басқа? Көрек шынымен де, ема, мына жер тоқтың бәрін су асып кеткен ғой, базар жоқ. Қазір тоғар көп екен екен ешкімге. Байқап жүрейік мына жерде. Мына жерде, ана давай. Тауға барайықшы, болды. Кәдімгі неге шығайық? Қырға жерге шығайық па? Е, қыр жерге шығайық, әйтпесе су деген шынымен де алып кетті мына барандар, жігіттер. Мына ауылды алып кетейін деп тұр ғой, мына жерден асып кетсе. Е, мына барандар, жігіттер. Е, халық ана жаққа барып көре салайық, жүр. Е, ол жаққа не істейсің, не бар ол жақта? Е, көре салайын, көре салайын. А, адамдарды тексерейін деп жатсың ба? Мынаған қара, мына жақтың суы қап қара, ал мына жерде ақ су ма, түсінбедім.
и толкуп атыр го мына толкуп мына жердин суу кажы ак суу көрүнбө жасыл суу ба мына жерде көк суу түшүнбөдүм мен деже давай давай кеттик көрүк юмана байкап устанып отуруңдар эй каз кулап коймаңдар дагы жигиттер дурсап стандар эй жигиттер давайте так көрүк ал жакта башка не бар экен мына суу деген шынымен де мына жердин баарын басып кеткен жаман болду мына жерде дурс болмады мына калан басып кеткен эми адамдар кайда кетет экен э адамдардын баары качып кеткен ба алде түшүнбөдүм суу басып кеткен ба же самолет түшүп кеткен го дейм э базар жок давай давай кеттик көрүк ал үйүбүзгө кайтайык э болду кала кайтабыз мына жерден э так биздин үйүбүз каякта деп өзү жүрүп кет давай ана жактан чыгып келик баган ана жактан так калаасың ба өлмөкчү адам иә иә казыр акыркан жүрөйүн эй байкаңдар цунами деген шынымен де кауіпті екен базар жок давай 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 дұрыстап айда дұрыстап айда так так келе жатырмын казыр күте туруңдар кайда кайда міне міне үйге барамын қазір үйге келіп қалдым давай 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 қазір міне міне қазір көлік қайықта бағана мәссаған біздің көлігімізді суға алып кетті ғой ол мәссаған ой красавчик болды болды тоқта тоқта давай да жігіттер түсіндер енді бәрің так болды жігіттер түс үйге өлмекші адамды түс давай так енді түсіндер өлмекші адам не істейміз енді ары қарай болды үйге қайтайық тезірек үйге дейсің ба давай қайтайық енші так темір адам болсайшы міне міне келе жатырмын жігіттер келе жатырмын так давайте кеттік өлмекші адам давай үйімізге бар демалайық мына достарымыз шынымен де шаршап қалған сияқты бар ғой судың астында тұрып иә қанша уақыт тұрды екен бұлар тезірек қайтайық енді үйге цунамиді көрдің ба ана су басып кеткен ғой базар жоқ мына жердің бәрін көрдің ба ема бұл қашан тартылады екен енді ол су енді потом тартылуы мүмкін давай үйдің үстінен шығып көрейік үйдің үстінде не бар екен демалып алайық так жігіттер енді осында демала тұрыңдар асықпай қазір тамақ ішетін боламыз өлмекші адам енді не істейміз ары қарай е осында кішкене күте тұрайық қазір көлік тауып алып сосын үйге қайтатын боламыз жігіттер жарайды жарайды енші күте тұрайық шынымен де бар ғой мына суды қараңдар жігіттер ема су шынымен де басып кетті қаланың бәрін байқаңдар секіріп кетпеңдер жігіттер мына қараңдар цунами деген жаман екен шынымен де цунами бар ғой базар жоқ қаланың бәрін су басып кеткен полициялар бәрі судың астына кіріп кеткен ба соны түсінбедім иә иә кіріп кеткен сияқты ғой бізге ешкім көмекке келмей жатыр бірақ өзіміз көлік тауып алу керек қазір көлік дайындамыз мына жерде көлік бар деп ойлайсың ба е қазір тауып аламыз давай көріп келейін көріп білесің ба давай көріп келші тезірек жарай ма тұра тұрыңдар сендер сол жақта тұра тұрамыз сен көріп кел тезірек ойбай мәссаған тұншығып қалдым ғой тұра тұр тұра тұр шығып алайын мә мына жердің бәрі кәдімгідей су басып кеткен ғой мына үйдің бәрін давай давай шық шық шығып алайын о міне шықтың ба қазір құрғақ жерге жетіп қалдым тұра тұр тұра тұр так давай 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 шық тезірек қай жерде көлік бар екен а қазір мына көшені көріп келейін мен болай болай өрмекші адам тұр сол жерде халық кетпе болды көлік тауып әкел бізге көлікке отырып біз қайта көрейік қой бізге қазір тұра тұр мына жерден давай давай лестницаның үстінен шығып кет саған қайта мында лестница бар екен ғой қазір давай давай болды көлік қайда сендерді отырғызып алып кететін боламын шыдай тұр қазір жарай ма біз сонда күтеміз сені осы жерде жарай ма иә тұр сол жерде давай давай болды тезірек көлік алып кел енді мәссаған мінекей қазір енді қайтындабасың көлік тауып алайын мә мына мына жерде бірде бір көлік жоқ қой қайда кеткен адамдардың бәрі қашып кеткен ба не е-мое көлік жоқ мына жерде вообще давай давай ізде ізде көлік ізде бірақ та бір көлік тауып алу керек міне парковка парковка жоқ біреудің көлік қалып қалған шығар қазір мына жерде көрейін көлік таптың ба не істедің қазір іздеп көрейін о міне көлік тауып алдым тұра тұра тұр қазір отыр бар ма екен көлік саған бар екен мында бір көлік давай давай өлмекші адам бол бол тезірек алып кел көлікті қайда қайда міне таптым таптым қазір жігіттер күте тұрыңдар қазір барамын ал сендер бері қарай түсе беріңдер түсе берейік па қазір қазір давай давай мәссаған менің жаныма келіңдер менің жаныма иә сен машинаны алып кел бізге жақындап жақындап алып кел жақындап жатырмын болыңдар тезірек так давай көлікті әкелдің ба молодец жарайсың өрмекші адам міне міне әкелдім мәссаған қазір жігіттер осыған отырып алып үйге қайтайық енді бәріміз иә үйге қайтайық жігіттер барып демалайық әйтпесе судың астына қалып үстіміздің бәрі суып қалды демалып кептіріп иә жігіттер демаламыз қазір үйге қайтайық өрмекші адам үйің бар ма сенің иә иә үйім бар бірақ су басып кетпеген шығар әйтеуір темір адам бері келсейші не істеп тұрсың темір адам иә ол қарап тұрған сияқты ғой ана жерде жарайды жігіттер енші үйге бара берейік ал достар біздің бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды біз достарымызды құтқарып қайттық мына жерден сендер болсаңдар осы видеоға міндетті түрде лайктарыңды басып жіберіңдер содан кейін астында қызыл подписаться кнопкасын сұр кнопкаға айналдырып жіберіңдер достар ал енді келесі видеода кездескенше достар қош сау болыңыздар. We'll be right back.